rise again with wiser hearts and hands. No child shall carry yesterday. Kuseri kwe magedi nzira yatanga shanduko indotanga mumoyo kuva pakudzidza kusvika pakushanda tinodzosa tariro mumaoko edu tinodyara mbeu tichichengeta ivhu tinogadzirisa zvakaputsika nerudo ruzivo nematurusi tinovaka upenyu hutwavo. Sifundiswe, sikekeshwe, sikule, sisebenzise esikufundileyo. Amakhono abe indlela, ithemba libe ikukhanya, ngobunye ngothando ngesibi. Jijuni lichifuniro chititobolere kwatu zeru zitiunikire tikamaenda timapunzira timagwira timamanga tsogolola bwino tikulenga tonse kuchokera mtaka mpaka zokolola manja manja banja ndi banja tikukwera limozi tikumanga dziko kunika kupunzira maziko aluso ntchito ndi mapunziro zimapatsa tanthauzo ulimi winjini ya matsindi misewu katikisi makaunti ndi malonda si certificate yokha yomwe tikufuna ndi umboni wakuti tingathe kusintha timaphunzira udindo kubwerera kunyumba tili ndi luso chiyembekezo ndi cholinga vavakivera mangwana izando intlangalibo itemba nyumba minda masukulu nditsogolo mwana aliyense banja lililo ana mwane wiriyeni muliyatamani muliyao masuka makosa kale si matogolo anyu muliya njira yowala mwakwanela osoma ovara oimba nuru ya matogolo iri matonu mwanyu otsireletea ufuniwa lorangararwera aluwa ngacheza fula pepa vumunzuku bivitana vusikoti biyaka vutivi bikongomisa loya welaka ehansi yainisiwa lava jonzaka vafuna mindyangu umesa lulamisa akatlaisa minzuri kula mindyangu itia Lead us home, wisdom lights us.
can be mended. Every lesson can become a new beginning. Tinovaka kuvimba kubatana uye kuvave musha isikolo sivainda oyetemba mwana aliyense apakamise nkope afunde apupe apumele. Timakwera tonse manja manja, we rise to